Hodai morom kuri thaka ama baba, brothers, sisters khan, apna khan opor te bishi khushi ba etu first te janai dia ase. Etu sister laga life opor te gui kena naja age te, moi olop apna khan opor te comments opor te kotha kobole mon jai ase, aro khushi ba laga bi kobole mon jai ase. Yate comments te dikhi kena ase, "Don't give us your account number." Ena di kena kunuba brothers, sisters khan para ena dise. Etu account number hoile toh etu phuni tai laga baba laga account number dia ase de koina first etu janai dia ase. Moi la account number nohoi. Eta tak tai laga video toh nakati kena ase. Eta kunuba manu dibole mon hoi kena thaka manu khan aro dibole pare de koina apna khan opor te etu bi koi dia ase. Tai la account number ase, tai la baba la, moi la account number nohoi de koina etu koi dia ase. Aro secondly, yate kunuba manu brothers aro sisters khan para likhi kena ase, "Wanted to help you with a small amount, but receiver limit reached for today. It seems try to add alternate account number," ena koi kena ase. First te hoile toh GPay number enaka dia asile. Hoile bi etu GPay number ke enaka ajikali ki hoise ki jane, limit joldi joldi enaka pongji jai thake. Puila puila te GPay number khan di thaka ase ekdam aram para. Hoile bi ajikali toh enaka hoi jai thake. Etu har para hi account number toh etu phuni laga dia ase. First te GPay number dia hoile toh tai khan laga GPay number he ase first wala bi. Aro kunuba manu brothers, sisters khan para aro dia toh IFSC code bi thik nai naki koina ena koise, hoile bi IFSC code bi thik ase de koina eku confusion nokuribi de koina apna khan opor te etu bi janai dia ase. Etu phuni laga apna khan opor te sob ki ase, last video te sob koi dise apna khan opor te. Etu phuni para tai laga ama bi muri jaise koise, tai la baba bi kheti ja eku nokuri koise. Apni khan huni thakibo purana video te bi, aro jai na etu purana video khan bi sabo pare. Tai laga bed te ami khan dikhi ase, nari olai kena ase, tai ke paikhana kita kuribole mon jai, etu yate cotton dhali na thaka etu olai di kena enaka tai paikhana kuri koise de. Aro urine ja bi olop problem enaka ase koise, bhal para najai kena na ena dukh pa laga ase. To takhan Dimapur te enaka treatment lui ase koise. Te tate ekta hospital te ja time te ita toh 1,50,000 thakile hi apni laga etu khao khan, apni la bimar toh bhal hoi jabo. At least 1,50,000 toh apni ke toh kina hoile bi lagibo. Ena koa karne hi tai moikhan osor te enaka pongja ase de koina apna khan opor te bi etu apna khan opor te janai dia ase. Etu toh moi osor te pongja nohoi, moikhan sob osor te enaka pongja laga ase koina apna khan opor te janai dia ase. Tai toh bosti manu ase. To ek din moi ke enaka Saturday te, last Saturday te enaka phone kurise. Morning te phone kurise, apni ke phone kuri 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 na bishi enaka din hui jaise, apni ke najai na phone toh ki hoise enaka para phone toh Saturday te pai toh koina ena koa time te tai ekdam enaka moi ke log pabole mon jai ena ena dukh pai kena ase koi kena moi ke ena koise, "Ai thik ase, eni ahibi," ena koise. Toh moi bi outing din thakise, Saturday din te ena olai na moi rukhi thakise, tai bosti para ekjon, takhan bosti manu ekjon laga bike enaka hire kuri kena tai enaka moi osor te enaka pongchise. Ena pongchi kena hi enaka video bona thakise de koina apna khan opor te etu janai dia ase. Etu town te thaka manu bi nohoi, etu para apna khan ita bi morom kuribo koile toh morom kuri dibo pare de koina etu janai dia ase. Ami khan toh operation loise, kiba kian hoise koile toh gari para nohoile toh ghor te aram para buhi kena eku kam sam nokuri hoile bi apni khan jani thakibo, moikhan Mon town laga rasta toh ekdam biya ekta ase. Aro moi bi kita bi dance nokuri hoile bi moikhan la rasta te kita berabo, moi toh hodai dance kuri de koina apni khan opor te bi etu janai dia ase. Etu moi bishi shock khaise, etu sister gari badak bi nohoi kena eman rasta biya ke tai enaka bike para aha toh ekdam shock kha ekta thakise. Aro Isor te bi moi thanks di kena prarthana kurise de, manu nari khan bi bahar te enaka olai kena ase, eman tak bima manu na eman tak pongjai dia Isor bi kiman dangor ase, Isor laga morom bi na. Apni khan opor te koi dia ase, Isor toh hodai ami khan lote ase. Faith thakise koile toh, hope thakise koile toh, naparibole laga eku nai de. Ami khan na etu sister bi sabi, nari bahar te tak bi olai kena tai iman tak berabole para toh ekdam asurit laga kotha ekta ase de. Life te moi ek bar bi dekha nai. Moi last Saturday te ena dikhibo parise. To etu sister bi eta tak treatment tu nujai kena ase. Aro tai laga puisa kiman ahise, etu tu next Saturday te enaka apni khan opor te update kuri dibo. Etu pra aji tu moikhan tu olabole para nai. Moikhan te tu maiki ekbar olabo, nohole mota khan ekbar olabo koina alag alag te, alag alag timing te enaka outing pai. Etu karne aji tu olabole para nai. To next Saturday te etu bhuni ke puisa kiman ahaise, etu bi apni khan opor te pura update kuri dibo. Nirokhi kena etu bhuni laga life bachabole ami khan try kuribo. Prarthana ba ya kuri dibi. Aro parise koile to etu video khan bi para tak share kuri dibi de koina apni khan opor te bi etu request kuri dia ase. Tai pra koa hisab ke to alag manu ke kun ke bi kobole para nai na. Etu pra apni laga family members khan te hope kuri kena aha laga ase koi kena tai ena koi rakhise. Kiman jun pra di kena ase, bishi khushi paise. Aro kiman jun aro prarthana ba ya kuri ase, apni khan opor te bi thanks dia ase. Aro morom pra napongja jaga te aro apni la status te hobi, nohole sathi khan ke hoile bi etu video toh morom pra apni khan share kuri dibi. Tai ke toh 1,50,000 ena thakise koile he tai laga life toh bachibole paribo koi kena ena koise. To moi aji morning bi tai logote enaka kotha koise. Puisa khan toh kinaka ahai kena ase, naki khan koise hoile bi tai khan pra koa hisab ke toh around 50,000 nisna toh receive kura nisna ena koi thakise. Hoile bi ekdam detail toh nai, jokali pusong din majo la toh aro update kuribole napari kena ase koise. Aji morning update kuri kena ja toh bosti la manu ekta update kuri thakise, tai hoile toh enaka bahar te enaka kheti ke enaka jai jai na paise koise. Etu karne tai detail eta tak toh kobole para nai. Last time toh hoile toh more than 40,000 opor te ena receive kuri na thakise. Eta toh 50 te pongji thako bola ena koi kena ase. Toh etu pra apni khan parise koile toh eta bi nirokhi kena modot toh kuri dibi, etu la bhuni laga bimar bhal hoi jabole karne. Aro Isor te prarthana nukuri kena thaka brothers sisters khan, sabi, Isor toh kiman bi dangor ase na, kiman bi powerful manu ase. Ami khan kiman tak biya rasta te, kiman tak chu kuri na, kiman tak misa koi kena berabo. Ahi bi Isor laga kam kuribo toh, Isor logote jabo toh. Manu laga sentiment na, chutu mutu comments pra, nohole chutu mutu kam pra, manu ke hurt kuri di. Aro chutu mutu kam pra he manu ke inspire kuri di. Chutu mutu kam pra he manu change kuri di. Enaka ase de. To morom pra apni khan etu sister laga video opor te apni khan morom dekhai dibi aro bi rokhi kena apni khan opor te sob koi dia ase. Tai toh bosti te ase, eta bi. Next Saturday te hi moi ola time te tai khan bi bosti pa ahibo, etu time te tai khan kiman ahaise, etu dekhai dia piche te apni khan opor te etu aha laga amount khan pura apni khan opor te update kuri dibo khan etu janai dia ase. Age te koa nishina tai la baba toh kheti jai aro tai la ama toh muri jaise ena koise. Tai bi school puri thaka manu ase koise, hoile bi enaka hui ja karne pisap ja rasta bi biya aro toilet ja rasta bi biya, etu para bed te enaka operation kuri kena enaka dukh pai ase. Etu karne school khan bi jabole napare kena enaka hui jaise. Eta bi jabole toh bishi mon jai hoile bi jabole napare kena enaka ase koi kena tai enaka share kura bi last video te ami khan dikhi paise. To morom pra etu video apni khan para tak share kuri dibi aro hope kuri ase yate pra apni khan opor te koa toh apni khan sob jani na thakibo koi kena eta tak charity video toh eta tak close howa nai, eta tak bi ase aro IFSC code bi eta thik hi ase. Etu galti nohoi, olop bhal para sai kena apni khan type kuri lobi aro GPay number toh moi remove kuri dise, limit par hui kena enaka olai thaka para na, etu para GPay number toh olai dise. GPay number bi age te koa nishina tai khan la thakise aro account number hoile toh tai la baba laga account number ase de, etu wala bi eku confusion nokuribi de koina etu janai dia ase. Eta ami khan next video te enaka log kuribo. Thank you everyone. God bless you all. Bye bye.